Tini hinkhe chwng Dumbur waterfall o sokphailaijak. Twi tukulaimani hinkhe nailaidi, borok bo nuk tongnai bwswk tong. Haiphano tini wansa mangsi, chini borok kom si. Naido chwng tak bwswk enjoy khailai khna twi rok tukugwi. वाह, इतना आराम मिलता है। खाइला नहीं है। Bhai, ma tong salai gra ni. वाह, बहुत मजा आया है। Ikit lor kuno lai gra ni. वाह, इतना आराम है। शादी भी नहीं पता चलता। Twi rok le bwswk ma nung lai kha salai gra ni. Ei camera room. Ei, tak si. Twi ni bai si camera room ma to ma. बहुत ज्यादा आराम मिला है। Acha. Ei twi. Pa lwngka tukuk thok no hai si. Hinkhe swba swba chwng hai khe oro Dumbur waterfall o twi tukuk phailaikha. Comment khailai le guys. Hinkhe ang bo tak first time to, tak first time ang bo hai rok khe twi tukuk phaio. Hinkhe tabuk khe chwng twi rok tukuk baijak. Twi rok tukui ta yang saka digi twi nailaigra hinwi tong ta, mane o saka o bahai khe twi phai. Bono kaisa ang nukya tong khe ba tabuk bono nailainai. Hinkhe saka ni sing khe omo hai ta. O yang bwskang khe main road, hathai kuphur khe nukmani. Hinkhe ta yang saka digi nailai phinai. Ta hinkhe chwng saka digi thanglai tongo, nai tonglaidi, comment rok khailaidi guys, chajak khe. Hai oble nai comment rok khailai norok le. Hala sukma si lwngka. Ulai tola khe ni hai. Ta saka nailaigra. Kwlainai twlwk twlwk phaidi. Kaisa hala sukmani. Hai kosi masa le. Ang bai baksa phai ma si. Nai phaidi. Le saka hwnkhe hai si. Normal si chole o saka hwnkhe. Saka hwnkhe normal si chole o. Tola o hwnkhe hi hai. Skiri bilang ba oro saka ro. Yang le yang ba hai sini de. Le ke stoi phai o. Hinkhe tini ni video bahai wngjakha comment khai salaidi guys, hinkhe norok tukuni muchung khe ang phai tukulai phaima o, hinkhe tini ni bagwi aswk kheno video no pailai sinai.